Olarğa Zaman, dünya quruldıqtan berli qaysı bir tarihte kösterdiñiz ki, musulmanlarıñ bereketleri içün imza atıldığını? Varmı öyle? Yoqtır. Yoqtır. Onıñ içün bu. İnşallah, Allah. Şimdi olar bir danesi söyledi, dedi ki, bunlar şey mi çalaysıñız, bağırtısıñız mı? Evet. Evet, söyleyin, bağırtmasınlar biz, çünki bizim bir dane ministrimiz pencere soyuna bakmadı. Hepsi onun tarafına kaldı. Bağırttıkları bunlar kimse onu eşitmedi. Tek adamları değil, bunlar bağırtıyorlar. Onu söyledi. Ministr geldi yanıma da. Öyle olsa olar biz baqıramız, qıçıramız, boçka uramız, olar bizge baqmaylar. Olar alıştı. A onı yapmasaq, вообще bizge nol эмоция olacaq. Bak, bir tanesini bir tanesini bir şey oldu. Evet, ne musulmanlarğa, tatarlarğa особенно вообще istemeyler baqmağa. İşte bakar, sorun meselesi de işte ne bileyim. Ne yapacak? Prezident adı. Yok, Timoşenko. Timoşenko'da konuştuk bizler. Toprak meselesi, cami toprak meselesi. Ne Refat yapacaklar? Çubarov aytqan edi ki, birden yasap başlaycaqmız. Kardeşim yasayacak, hırsızlık yaşayacak işte. Biz de isterik ki biz de insanlar gibi imzalasın bir tane olmayacak bir kalpazan Babenko da desin ki alınız kurunuz. Что мы недостойны Evet. что ли? Не достоин. Söz? Просто Kuracak, evet kuracak ama Olarnıñ kendimizin Olar законно bizge Evet, bermek o kerek, tabii. законно. Biz законно başlamağa qurmaq kerek. Yani biz kendimiz kursak Barıp minaresini aytqan yapamayacak, aytqan, bunun bir şeyini yapamayacak ama Birden başlaycaqmız. başlayacak. İşte başlayacak, umut eteyik. Hepsimiz Olar çalışıyoruz. hep yasaycaq bolsa tankını da çetke alıp yasay bereler parknıñ ortasına. Kardeş, şimdi mesele hepsi belli. Hepsi avuçumuzun içinde göreyik, bileyik ne olduğunu, Kırım'da da bir yerde. Nasıl olduğunu, bizlerin münasebet ne olduğunu da yaxşı bileyik. Ama biz kendimiz millet olarak kendimiz öğrenemeyiz. Nasıl hareket yapacak, nasıl alıp varacak, işte burası zor. Onun için bizim işimiz öyle gitmiyor. Bu öyle problemdi ki bugün 87'de Kırım'a geldiğimizde bu kadar problemimiz yok idi. Единственная проблема как бы прописаться в Крыму. 87'de. Ama bu, Qoymay ediler de artıq. işte bunu aytam da sana как бы прописаться в Крыму. Ama bugün 20 yıl oldu Kırım'da ana vatanda yaşadığımız. Başımızın saçından çok problemimiz var. Toprak, ev. Vallahi nasıl kadar canımız değil, problemimiz o kadar. Bir tanesi de çözülmüyor, bir tanesi de bakılmıyor. E, biz bilesek olarda programma bizni yoq etmege вообще. Şimdi yok et, yok et. Gazlarını qalsın. He, biz kendi kendimize, kendi kendimizi yok etmişiz, bunlara bir şey yapamaz da. Hepsi bizim kendimiz kendimize bağlı. Cumhuriyetin dini var erken yok olmaz öyle. Evet. Ama dinine Evet, sarılmadan- En birinci din olacaq, evet. Dinimize sarılırsak açta kalırız, belki çıplakta kalırız ama yok olmak. Bu onların programması. Da, biz özümüz işimizni yaparıq inşallah. Kaç kişisiniz? 40 adam. Keçelerle bunda bir qaç adam yoxlar, дежурство. Nasıl gelip soramayın ya. Bir tanesi. Soramayın. Öyle değil. Bizim de o kurumdaki de duranları değil. Kimse eşitmiyor. Ministr. Kimse eşitliği yok onun. Bunu değil. Buradaki insanlar gençler de işte şey yapacak. Olsun. Kötülüğü olsun. Nasıl eşitmiy? Hepsi mından maşinadan keçip kiteler köremiz de biz olarnı. Lutsenkonı da kördik. Eşitme degeni ne degeni anlamıyorsun yoksa. Yapmaz. Demeyler. İşte. Yapmaz demiyorlar. Eşitme degeni o. Başka nasıl kulağından eşitilir sen bağırdığını, kaval çaldığını da eşitilir ama eşitmeler de dediğim nasıl ona geliyor. Onu da yapmasak вообще bakmazlar и Ana, en çiftliklerin böyle Ha, OBS'den adamlar Ha, var, kelip. değil mi? Evet. Aytsaydılar, yahşı olur edi. Bizim özümizniñ başlıqlarımız özümüzni podderjka etmegen soñ, o başqasından ne Yoq, öyle degil. Öyle degil. Biz bütün vaqıt toplandığımız Qırımdaki bugün menimki, seniki problema yoq, epimizniñ probleması. İç becermemiz ki, böyle bize kimse Bu dünya öyle qurulğan. Biz bugün o kendi işini yapar, ben kendi işimi, sen de kendi işini yaparsın. Amma bir Qırımda olsaydı böyle bir problem, o vaqıt başqa millet, ruh, eti toplanıp gelir. Amma şimdi Qırımdan ta mında Kiyevge adam ketirmek zor mesele şimdi. Ya televizorde Siz keldiñiz, mına eki, siz eki kere kelip kettiñiz. Demek ki, sen nasıl kelmeycem, kelecem buraya, ya men buraya kelip de kelmem mi Kiyevge? Yoq, sağ oluñız, siz kelip kettiñiz, ya başqaları ne? Kiyevge keldiler mi? Ha, anladım. Anladım. Ben belerim, ömürnen baqılmay problem deysiñ. Yoq, bunda kelseler kelmeyler dep aytasıñ. Yoq, mına Mustafa ağa mında da bir sefer kelmedi. Ana evde 200 metr nede otura. Mında biz epimiz qırımtatar halqımız. Onıñ içün o da kelip sorar, hatır. Şimdi biz böyle yapayıq. Biz musulman olğan soñ, hepimiz vazifemiz nedir? Toprağımız, Vetanımız, dinimiz içün küreşmek. Öylemi? Hepimizniñ. Menim degil, seniñ degil. Maña ne qadar din kerek, saña da o qadar kerek. Saña ne qadar siyaset kerek, maña da o siyaset kerek. Neden? Çünki hepimizniñ davamız Vetan davası, topraq davası, din davası. A, maña kerekmey, varsın Memet baqsın desem, olmay öyle iş. Yoq, onday yapmayıq. Biz mında Hepimize kerek. 63 kün mındamız. Yoq, men size aytmadım. Buradaki problemayı aytmadım. Ayttığım problem, umumiy bütün milletimizniñ düşüncesini aytıyorum. Böyle düşüncede olmamız kerek. Birisi kelir, birisi kelemez, amma biz gene işimizi yapacağız. Yarın, bir aftadan soñ, üç künden soñ bu mesele çezildikten soñ episi bir kelecek bu. Hepimiz bir olacağız, başqa yol yoq. Onday olmaq kerek. Bir olacaq. 84 senede er kes bar edi. Mürali efendi, a bunda совещаниеда SBU bar edi? Yoq, olarnıñ işi Komitet, Komitet по делам религии bar edi. Timoşenko bar edi, eki tarafta eki ministr bar edi, Kişinevden daa birisi, işte ministr культура bar edi. Qalanları da episi eñ çette oturıyorlar, men körmedim, amma выступать yapmadı. Yaqında televizorde kösterdiler заседание, ana o neme edi, заседанияда otura edi Ahmad Tamim. SBU заседание yaptılar, soñ против исламофобии, ayaq bu yaq, ya bu Ahmad Tamim otura anda и таблички ağzın açadı. Aydıñız vallahi. Haydi, sağ oluñ. Körüşkence.